Vanneihsangi, somang. Deputy Speaker, kalome. Wensu janan ang boka niya nga. Kan chenom pa po, Deputy Speaker. Mizo chongin na dailo, sab chongin ana nga ya. Urdu velan thiam ila chu han chan ve ka cha ka thiam manglawa kan hoi kwal vela. Lagi na ding tour kan member zom tak pudi visia. Hey, hoi chuak man lek lo, mai ni lo. Chan thu chakin ti teang. Lâu in buat saya, chú vangin kan thiam pui pa kan thọ chuak don thova cái ni chú kan in buat saya nang hian han tim mai la pu Deputy Speaker minute som chungin apoi mo kan sei zo man lo no ma voin chu a technical riawa apoin le eng eng mo oma wangin ka chair mai don ani sia thiam na kan dil ani kum sang ni somni paruk somni pasari budget soi hona kan han tel ve le thei hi lom om hle maya damna shi sel na min pe tu pathian ne na lom thu kan soya Deputy Speaker, isiat angin kan CM te, kan Home Minister te, tin he House Speaker zom tak te, kay ten hey pian sam atha kan intro mania kan ano pang Manila kan upat bel sota a budget te po hey kan han zir ho le thei hi alom om le a tin kan Chief Minister le Finance Minister zom tak pulal do ma chunga hianin Mizoram mi puite be se na ma son na thlen tu le sum le pai vondan ko ngarin tlak tak budget min chop chwa saka wangin ama sain lom thu kan soi bokani chuan kan ngai thak tak ang khan he budget hi sum lut le chuak zia tlarna satlia ani lova statement of accounts ringot ani lovani ti kha kan ngai tha a mani dudan kan le dewin ka sia pu Deputy Speaker ma son na rual khai jok te sum man na ko nga rin tlak le tlo tak ne na turata na kan road map ati lo the lo nin ka sia ni the chuan appointed te han soi kan tumanga fiscal management poi ka du tok lo strong fiscal management ti de kherian kan da sum le pa en kol dan a hian kum sang ni somni paruk somni pasari chunga kan sum lo lut tur kan gross receipts le kan total expenditure tur kan sia pu Deputy Speaker available se zonga soi khan ti swali ol lu tuka zia ka kan mufek thova ti khan ka soi liam de wanga min she thiam mai ula khovel huwa pa harsan na sang boy na sang sum le pa ya te thil dang din hun sang ate harsan na om ne chungin kan sarkar hian fiscal discipline alantir thei hialom om hle in ka sia ani chuan kumkal la fiscal deficit kan project ain revised estimate asang deu ti khachu kan ngai tha a mara chu hi kan sarkar hian in social services lamte ami pui welfare lam entirnan power kan ba te tin healthcare kan pek chwate khang ang lama khan kan mangtama atak taka chuan pu Deputy Speaker kan han soi nom viang na in mi pui ta na kan man tho ani ti lai kha tarlan tha in ka sia a tin kum local tura chuanin kan ngai thak ang khan fiscal deficit hi kan thei anga control kan tuma chu tiang chuan ma po kan la don reng ani the chuan kum masalam nena khai khin hian soi ve shim thain ka sia revenue mobilization le discipline expenditure mason na kan mu a tin sum man na po mumal takin kan kalpui thei nge ka be sia he sarkara hian rin na sang tak ka ngat ani so tin pani na hian kan lut mai anga revenue performance le resource mobilization di hian kan trend sang ve a state owned tax revenue kan hua kan sia kan ngai thak tak ang khani a GST kalpui khan isin khanin an soin ka sia ei june ni som pakhat sang ni som ni le panga khanin office memorandum chwa ania 10% ka turani te khang ti phui sui le ti pung zong a malang na te kha oma kan thian te khanan shelo pallo ani mai theye tin chialak dan thazok te le malang na langtlang tak transparency kan ngai pui mo em mai konga te hian kan budget hian ra tha achwa zel ni na langa tin non tax revenue te po pu Deputy Speaker ti tak taka chuan kan sumnar en kol thiam na mangin ti ma son ani te po ti la ka soi swal vak bekin ka ringlo tin central atanga sum kan don thin te devolution le kan GIA kan granting aid te po apoi mo renga engtik lai pon apoi mo ang ma se kan sarkar hian heta chau in ngat lova mani kuta sum lalu ta mani ke ding thei tura min siam hi atuma chumi konga malang nat po chukan muin ka sia heta hian ram shwai tu te rorel tu te po kan chandwal angai le in ka sia ti chuan apathum na mason na le capital formation ngai poi mo na tin ka da he budget hian member dang te poina an lo soi photo angin pu Deputy Speaker capital expenditure ngai pui mo na alanga sangni somni paruk somni pasari bi ya khanin abai bel se sangni zakwa somriat pani point pali ruang manani ti kan hua
tin kumkal meka sangni vibe se sangni zaruk somnga pariat point panga paruk ain za a som pani point pakhat pariatin asanga tin kum thara kansung man tur zonga hian za a som pasari point pali paruk alu ani ti lai kha alom omin a chhuanom le in ka lo shia tin hetianga ma son na tlo le roadling kan siam nan hian a capital outlay khati len angai ni ti chuan ta hian ron ziak ta a deputy speaker kongpui le inkalpo na road and connectivity kan ti te kong siam chungchang kha chu kan soi nol to a chuwangin soi zui lo mai la tin power chungchang ate tui niang narna water supply ate hrisel na zirna ate po aniang tin heta kan hua kan chiat hiam dan chuan heta eile bara ral top tura summan na tur ni lovin nakin khenga kan chhor tangkai thei tur assets siam na le economy thuam chakna ngai pui mo zia aron tar lang ni in ka hria ani tin kan budget a hian sarkari mi puite ham thana welfare ngai tuana thuk taka om hi atha a constitution article somthum parukna changa somnga pakhatna chuan directive principles of state policy aron tar langa directive principles of state policy thil tumle inga na lian tak chu social justice le public welfare ngai poimo na hiani mirethei chan hai jok te harsa jok te ban pha ka healthcare scheme thatak mai kan han duang chuak te kan directive principles ti lotlin na lian tak ani kan ti lo theilova engte om lo ta sela ngai to na engtin nge ni ang ti po hi kan seng thui ngam lovani pu deputy speaker kan rongbol puiten an soi ang khan music and art promote nante archaeological survey promote nante kan sumle pai da zat soi tur te kan han nei ve ta ni a englama tui mi te a concerned person te tan page 1 lom lo chi ni in ka ring lova tin NGO kan ram in rail bol na khotlang nu le pa te he sarkar hian budget mangin angai pui mo na antar langa noi za le somnga lai mayan da te hi ka lo lom pui maya pu deputy speaker ke ni po biala NGO shwai tu sang tenen kanin kom ve kanin dor ve a har sana tam tak an neya pui an ngai na kan ria kan du angin kan ipte kan zen thei lo thina tu nai ro chuan dan alo dang don ta in ka ria a kalom pui ani le chuan apalina chuan khotlang le sector sang tarlan na te kan hua shisel na hey district hospital te medical college te le health center sang thuam chak le turin malak na tur te kan nei chhole do na tin shisel na lama man ruwa le thiam na an chhop chhuwa big takin a skill se te po nianga engte po thingtlang hun hlazok te thleng zel do na ni ti hi ti alanga tha ti muang hle a tin state chunga hospital somkwa paruk le day care center pathum empanel ania state pona empanel so a hospital somthum pathum le dim empanel hospital som patni a omboka tin tun thlenga kan pek chwa to zat he house a po kan ngai thak to angkhan magsa hian bil hi vaibel se za somni pakwa point panga le pakhat ania heng a hlokna a thatna atangkai na tel tu te hi kalom pui tak zeta mitam takhian he maxi lo chhor tangkai zel se ka du saka pu deputy speaker nang ma kal tlangin kan soyani chuan azirna school le higher education baka skills development lam kan ngai pui mo a sumra manna lo langa hianin mishing hlutna ti len ti chak kan tumzia atar langin ka ria a agriculture lama ni se soi se na ni lova da te kha kan han soi moi lo de don thina amar chu alo chhor tu te ta na atangkai zia hi kan jung mu thiam pui atulin ka ria a adong tu tak takaten an lom puya man son puyani ti lai hi kan theng hi lo tha in ka ria tin social welfare a hian meichia thalai upale mi har se jok te ta na ruang manna kan nei te hianin tu mai po hi he sarkar a hian kan lenga inclusive sarkar ministry ani ti te atilang chiangin ka ria a sarkar ngai to na sengna satak le mi pui ta na ding ani te po atilangin ka ria ani te chuan malak na langtlang le ro rel na tha good governance te po kan budget kal tlang hian kan hu thein ka ria a performance based expenditure le masona tak hen tu ruwa manna angai poi mo zia hi achiang hle in ka ria ani hun liam ta sum le pai man film khur lo awang te po nianga kan buai thin angkha kan tong to lo tura ngai la he sarkar hian film khur takin pu kan borrowing a te tin spending kan man chwa le na tura te po fel fai ta ka kalpui atum zia kan ngai tha kan hubok in ka ria ani atop na lama chuan financial year liam ta
pathum te kan thir chuan revenue kan lak lu dan anget chhozela capital expenditure ma kan sona revenue deficit atangin surplus a hian kan la chhonge yang ti hi ka ringa tin poi thui tur khopa sum tam mangsi lovin mason na hi nasa takin akal pui thei don ni inalanga he hian kan ram sum le pai din hun kan siam nget chhozelin kan sarkar hian mathlir thui tak ane dia atar langani he budget hi arwal khain arin tlaka mathlir thatak nei ani a state sum le pai din hun vong him pa in mason na athenanga lo nei tu thalai le mi har sa jok te tan kong ahongang ti ka ringa kan honorable chief minister pulal du oma shwain hnuai hian mizoram economy hi nget le flow takin athang don ni in kangaya chuwangin he sangni somni paruk somni pasari chung annual financial statement hi ka thop tlata mi puitem ma son na turani wangin he hauza om takhian budget hi paslang o ti in thopuite kan so mani kalome